I want Prince Desikan. I'm sorry, honey. Bago pa lang gid ako na siren nga nagkapikos di ay ko. Mo ni hinungdan nga ni dako ko. Ugwa na sad ko nakaanak. But anyway, Han, nag-take na ko ining Mom's Love AS1 capsule. Makatabang ni para sa pagbalance sa akong hormones. Well, let's just wait and see. Matod sa akong doktor. Saan mo na yung gibasa? Tubang na sa ko ba? I want son. Baby. Honey, I love you. You know, I want twin. Sally. Basta nga. Kaya di nagit ko pugnan si Pedro. Dre. Honey, I'm coming. Yes, honey, yes. What? Di ko masugot. It's ridiculous. Ha? Higagan nila. Gusto ra silang muani. Bisaglain ang nagtanong. Tingna nga di ko masugot. Honey, Han, good news. Hey. Han, I'm pregnant. And guess what? What? It's twin. Oh my God. I love you so much, honey. What's wrong? What my mommy done? Yes, sweetie. Beatrix, sweetie, may mga manghod ka na. I'm pregnant. Yeah, it's twin, sweetie.